E ò, uei que parlam deu vin. Ah, lo vin. O los vins que deveré díser. Pr'amor que n'i a a palhats, de tot gost e dab mantuas colors. Roi, blanc e tanben rosat. E petita precision, lo vin palhet n'ei pas ua mesclanha de vin blanc e de vin roi! Béver lo vin qu'ei shens que la timpona, que i a purmèr lo gost, la sabor, lo chuc e tanben la tradicion. Har chabròt, per exemple, o la godala segon los parçans, qu'ei ua vielha tradicion de noste qui constitueish a botar drin de vin roi en la sopa entà la diluir. De segur que's beu dab l'assieta a las mans e pas dab la culhèra. Oh, no. No way! Entà tastar lo vin, qu'avem tot un hèish de mots qui emplegam sovent entà har lo qui s'i enten. Quina bèra ròba! E ò, lo vin que pòt estar plan vestit, mès tanben aimable, elegant, nerviós, sople o nòble, com un uman. Après, ne cau pas saunejar tanpòc, que i a tanben lo roi qui plapa. Los amators que p'at saberàn díser, tostemps dab la manièra e la modestia d'un saberut cap a un novici. Ah, que manca de body! Body? De còs, de còs. Body. Oh, no way. Vinòt. Quan n'ei pas bon lo vin, que l'aperam lo vinòt o la piqueta, mès tanben la piscantina, la chiròla o l'arraspèu qui raspa la garganta. Que n'i a totun deus bons, com lo vin de resèrva. Entà que sia mei bon, que l'estruçam a la cava o dens un endret dab condicions favorablas. Despuish guaires, uns que l'estruçan a la man. Aquò qu'ei ua bona gahada! Que i a tanben la question entà saber on se tròba lo mei bon. E aquiu, lo debat qu'ei shens fin. Lo prestigi, la reputacion e tanben la geopolitica. Macarèu! Ah, not terrible, this Bordeaux. Oh, ah, ne vau pas un bon vin de Chile o California. Ah, ah. Oh, no way. Fin finau, qué que sia lo vitatge, lo vinhau o lo vinhal, lo vin qu'ei a l'encòp un ahar de tradicion, de saber har e de marquetatge. My wine, lo vin. Oh! Hey!